Sebagian sajo. Bukanlah piti, bukan baju kuda. Arau kaduonyo ka tangah sawah, sambah lalu salam kumbali, jawaban kato nan kami danga, sakian sajo panyambahan. Lah sampai dek Bundo? Sampai. Panyambahan Bundo tadi, itulah kato nan sabananyo. Tapi sapanjang pun baitu, di bukik tapangka rimbo, jikok di kayu nan sabatang, nan dituntuik nan alah tibo, nan dicinto nan alah datang. Jua nan daripado itu, tunjuakkan, alangkah sanang hati Bundo. Alah. Kemarin ada juga, Bu, yang menikah. Apa alat kalau pingsan itu? Itu, tenggelam. Banyak berat. Nah, kalau sudah banyak air, baru langsung, Bu, ya. Deh, banyak kita. Jadi, melakukan pembinaan kali kamari? Iyo. Oh. Kalau ndak dipantau tu ndak nangis tu. Sakali bara tu? Kalau seminggu, kalau nyo cincin bapak-bapaknyo cowok, kadang kalau sekali 2 hari. Oh. Bara kelompok yang ado di siko? Hah? Bara urang yang ado di siko? Lebih kurang barang 20 lah kami yang pasang alat, kalau alat kami 20 lah. Jadi alat yang punyo awak ko? Iyo, alat awak punyo.